Hnub no yog hnub tim 3 hli 2, 2019. Hnub no yog hnub so ces muaj sij hawm tuaj mus ncig ua si nyob pem liaj Hais Veeb, lub roob uas faib kiag qab teb thiab qaum teb Nyab Laj na. Tuaj mus ua si ncig ua si. Cov tsheb uas thauj cov neeg uas mus ua si tej los so coob hauv no. Ntawm no ces yog lub tsev uas thaum ub lawv Fab Kis tuaj ua, tsev no yog tub rog na. No yog tub rog thaum, lub tsev no thaum yog Fab Kis ua zov nyas no tsis yog sib tua no na. Peb mus ncig saib ua si na. Neeg tuaj ua si lom zem xauv npua. Phauj cua mas laj lawm li xwb. Neeg mus ua si coob li. Sab nraum no mas yog sab uas no zoo na, tsheb los coob hauv no. Coj nej peb saib hauv no, tsheb los coob na, cov tsheb no qhov qaum teb tuaj. Tsheb tuaj coob na, kev no mus qaum teb lawm. No dua nram no dua tim no ces mus qaum teb na. Cov si coob tej no. Li no xwb na ces yuav mus yos xyuas tej chaw ua si saum no seb zoo li cas. Tej no ces yog chaw sib tua hauv no na. No yog chaw sib tua na, tuaj hauv no ces muaj ib lub qhov hauv no ces tuaj hauv no tua na. Kag mus saib, tej neeg kag los saib na, tuaj hauv no, tuaj hauv no ces zov nyas hauv no, chaw sib tua hauv no. Tuaj no ntsia tag nram zoov no ces chaw sib tua na, paub puas ruaj tsis tshua kab kag hauv. Mus saib cov saum no seb zoo li cas na. Tej lub no puas yog tsis, no yog tsev nyob na. Nkag mus saib hauv no seb muaj dab tsi ne. Qub qub lawm ntev lawm, tsev nyob na. Tej no tsev nyob, yog ib thaj chaw nyob, ib lub tsev nyob na. Qhov ni ua ntej los na, puag thaum xyoo ua ntej 75 no ko na. Cov chaw no yog Fab Kis ua no mas ua ntej 54 no, Fab Kis tuaj 54, Fab Kis 54 yog Fab Kis twb tso ces ntshe tseem ua ntev tshaj ntawm ko. Xyoo twg hnub twg ua no ces kuj ho tsis paub tias yog xyoo twg lawm tab sis mas Fab Kis tuaj ces Fab Kis tua rog tsis yeej Nyab Laj ces Fab Kis tso 54 na. Ces tej tsev tej txhua yam tej no ces yog Fab Kis tus ua. Hnub no yog ncaj ze rau lub sij hawm uas xiab 8 hli 3 lawm ces yog hnub uas poj niam hnub na, lub xiab 8 hli 3 no ces yog poj niam hnub no ces tuaj yos ua si coob, neeg tuaj yos ua si coob kawg nkaus li. Li no xwb.